ngasi Imphal Jiribam lambida kwa mana puduna lakpa Tata Yoda mini truck ani Kaithal Manbi yoramdai Kotlen dagi khara chatlaga leiba Konglong kabui khul manakta JDF ni chingnaba khutlai matik chana paiba miyoi kharana lokha da inthaduna akaya toi thokan krahari lokha da into kraba gari sing adugi registration number na AS11EC 4645 amadi AS11FC 0955 ni thodok adu ngasi ayuk nongalamdai pung ahum rom tabada thokibani jiri dagi Imphal tamna kwa mana puduna lakpa Yoda mini truck ani aduna Kaithal Manbi yoramdai Kotlen dagi khara chatlaga leiba Konglong kabui khul manak yorakpada JDF ni chingnaba masak khangdaba miyoi kharana gari adu khamlaki madugi matung nongmai chindonda driver singbu gari dagi kumtha halaga gari adu lokha da inthakibani hairi sakhangdaba sing aduna driver sing dagi mobile phone ahum su munhauki pausi hek phangbaga thodok thokfamda police amadi CRPF sing laktuna yengsinki haina pausina makatari Amaromda Thodogasi All Jiribam Battle Nut and Lip Growers and Marketing Forum na akan mamongda condemn torakli. Thodogasiga mari lainana Jiribam gi Kalinagar da leiba Forum asigi office da pangthokpa paugi mifamda Forum asigi secretary Sainik Singh na hai thawong asi kanana kari maramgi damak chathari banu haiba atuba matamda sengdorakadabani Housing Manipur gi irang maragasida National Highway da gari thoriba driver Singh Pu jaiba amadi pochai Singh amang ata thokhan bagi thawong asi yaningdi haina mahangna makataki Kaithal Manbi jorokpagi adoida Kotlen natharaga Kaithal Manbi jorokpa adoida masakhamda unge tholaga garin se lokha da indhabada natana gaida yorba pochai mangan dan kiba amadi driver singbu pu chaidana tamthina potnek projibasi apungi All Jiribam Battle Nut and Lip Growers and Marketing Forum Association asina adukimati kamsina lawi amadi Thodogadu adukimati akoina condemn tawi hoji kanana kari marumgi damakta tawribanu haibasi mari leinaba singna adugo matamda sengdorokadabni koigi ilamdam Manipur asi kauluk iranga maram oiraga adukimati prajasinda awaba chetheng ngi tanda asida asigumba thodogasi thonbasi koigi adukimati laibakchi banaina kone lawi koigi labida leiba koigi chin lausing amadi koigi mari leinaba koigi CSO organization singnasu yem chanhalini